हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल फाइनेंशियल लेसन्स विद संचित जलतारे। और मैं आज आपके साथ फाइनेंशियल लेसन नंबर 9 शेयर करने जा रहा हूँ फ्रॉम द बुक थिंक एंड ग्रो रिच रिटन बाय नेपोलियन हिल। सो लेट्स स्टार्ट। द फाइनेंशियल लेसन नंबर 9 इज persistence, the sustained effort necessary to induce faith, the eighth step to riches. Persistence is an essential factor in the procedure of transmuting desire into its monetary equivalent. The basic persistence is the power of will. Willpower and desire, when properly combined, make an irresistible pair. People who accumulate great fortunes are generally known as cold-blooded and sometimes ruthless. Often they are misunderstood. What they have is a willpower, which they mix with persistence and use it as their basis of their desires to ensure the attainment of their objectives. Henry Ford has been generally misunderstood to be ruthless and cold-blooded. This misconception grew out of Ford's habit of following through all of his plans with persistence. The majority of people are ready to throw their arms through their aims and purposes overboard and give up at their first sign of opposition or misfortune. A few carry on despite all opposition until they attain their goals. These few are the Fords, Carnegies, Rockefellers, and Edisons. They may be heroic connection to the word persistence, but the quality is to character what carbon is to steel. The building of a fortune generally involves the application of the entire 13 factors of this philosophy. These factors must be understood. All who accumulate money must apply them with persistence. So let's see what are these 13 factors. Poverty consciousness will voluntarily seize the mind that is not occupied with money consciousness. So गरीबी है वो आपके दिमाग के ऊपर काबू कर लेगी, वॉलंटरीली सीज कर लेगी कंट्रोल, अगर आप मनी कॉन्शियस नहीं हो तो. विथ परसिस्टेंस विल कम सक्सेस. अगर आप मेहनत करते रहोगे तो सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी. एवरी फेलियर ब्रिंग्स विद इट द सीड ऑफ एन इक्वलेंट एडवांटेज. हर फेलियर आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ एडवांटेज लेके आता है. सो persistence is a state of mind, so it can be cultured like all states of mind. Persistence is based up on definite causes including definiteness of purpose, desire, self-reliance, definiteness of plans, accurate knowledge, cooperation. विल पावर, हैबिट. सो गाइस, इसमें ये सब बता रहे हैं, ये सारी चीज़ें बता रहे हैं कि आपको परसिस्टेंस करने के लिए इन सारी चीज़ों की ज़रूरत है. और आपको आपको अपने अगर सक्सेसफुल प्लान्स आप चाहते हो कि आपके प्लान सक्सेसफुल हो, तो आपको परसिस्टेंस रहना पड़ेगा, भले ही आपकी लाइफ में कितने भी ऑब्स्टिकल्स आए. ये इसलिए फाइनेंशियल लेसन में समझाने की कोशिश करें. थैंक यू. इफ़ यू लाइक दिस लेसन प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.